Mars joining ahut nang li perangkia mai kang ni ahut BJP party yang sepu nang li ala perangkia mai ke do bom ahut nang li kening dia pot ahut hak nang thani gila nili kalang lo ala bangso aku da bangke inut bahini nangke palu pon join lo amasi nili hala bangso hut kaning je lo je BJP mun si BJP join tun puji ni la hala bangso hut kaning je dun lo office tame la bangso la me kali non EPSLC atuma masi ke join tam lo si alangli longsing teron ke alangli la ilitum long inglong kiri committee long presiden lo alangli ke asi non ada ke join dun abang ke la ke EPSLC amunit tum side lo nasi non ke bang ilang tame inut bahini dulang tame halang alang litum tame non niltum long na cepo ogdun ji fansi cisik dingdang lo nang li kedam tang ahut CM ahem kedam ahut nang li pan boyar kedam pen nang li pan nampon det la salam nang pujini mana nang li kladak klak sapya hala bangso hut niltum Mars 1 tarik arni lo alangli longsing teron lapen Samson B lapen nili homsing tisolo nili men ke so hu cingki cingwai lo ala so kalang lo nili ahok pe bang ke hala so hutame ilitum si cingki cithan lo lapen cingwai lo alangli longsing teron pen amasi damnang buka lama bang ke kalang lo ahok lo alangli si pen cingwai cingki pameka lo lapen klaim rapet nang dam rapet nang pu alam si hala so cingwai lo masih hala bangso hut inut bahini temang nilipana nang palupon duko ka masih hala bangso amas joining along dun dedet amat si fit nili 19 arni la bangso press meet long sai jok ji du nangkok la masih hala bangso 19 arni nili press meet along kaning ye dun nangkok abang ke hala bangso hut inut bahini nang palupen nilipan hala bangso alo pherang kya mai long lili du nangkok lo la pening ye lo si hala bangso alama bang ke ahok pet kali EPSLC amun itum side lo si non abang ke hai Dr. Turiram Ronghang la pen tim karbi ang long ke Japon ke misen thek long si nilita putot non BJP long chewang tu lo ngasi hala bangso pherang ke mai long tame nili alangli long singteron phansi tame hala bangso huda kaning jedun asap su chok chichero la si non nili pherang ke mai long tame alangli phansi tame long singteron phansi tame dia chahang lo asi non hai Dr. Turiram Ronghang na pen tim karbi ang long ke Japon ke misen thek dun long si nilita non puthot BJP long cepa ogdon tupo la pen alangli tum ke claim ke dam long sta nilita cherap chito dun po la pen arjap dun tipo